Asam mala scheme pen mesen iksib le pen ajam ke the towar tumpreng pen hamren sumupong adak ki hut ponji aphan pangdak pontang lo bangso towar jong si semar pon lote hala bangso ra tum setame mesen ka cheleng awar sai longpon po bangso birta ke long pen hawara ra tum pen ningkarong chepaklang pon West Karbing Long District hamren rong supi kapaliji aphan pinangana towar do bonda kapaliji towar bang ke mesen kavela pen ajam ke thek long towar kali de jok pinangana kisung dolo Bondanon Asam mala scheme pen tumpreng hawar pen sumupong lutponsi hamren rong supi ka cheleng thora towar ka semar ponji aphan pangdak pontang lo bangso towar ajam ke thilake meter inkoi pen inkoi rakhi an duji jongsi la bangso towar tang delote mulokbong linchika sumupong pen danglok hamren rong supi along anta mesen towar longpon po bangso budhak rong krep hwara tum ningkarong chipi ponsi Karbing Autonomous Council Kacharia Tumpen Danglo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Phan Kachuro Pajirpon Life kilang rado ana phan isi berta ke me non piniarni non adak department hin pen pangdak ponlo je la ajam ke thepo mate non ke ilitum thek ponlong gari kache pek sung krung sita me non la so Assam mala la so towar hupon po la ke hamren district headquarter hamren rong supi ka pelejia phan dongka tumpreng pen dak hamren rong supi non la so towar hutpon po la pen ajam the opo na pen so towar ka par lo ponji la ke non la tumpreng pen awang si dongka pen adak mulokbong la pen linchika sumupong la pen ha hamren dak NEC towar long si paje tokon po la pen dam suti hamren sitame krong put po na pen ajam ke the dak mesen towar ilitum long pon po Kidam dang apor hud nilitum kidam kibang penangana kisungdo bonta non bangso Asam mala scheme nang kilipu abang ke nilitum rong krip hora datum abang ki ningarong parpik lo Kari tiana nitum sung pik asinon la so Asam mala kiwang lu pengen nitum ningarong pik lo dasi Karbiang long team phana churu lo Prime Minister Chief Minister Himanta Biswa Sarma alang li phana churu lo la penge MP Koren Singh bi phana churu lo la penilitum Karbiang long team long gedo kaching honai Dr. Tuliram Ronghang alang li tum la so awar sana ge deng pi so project na ge deng pi mesena join ni pen nilitum alang li tum phan churu ri te unne nile pen churu par pik lo ni rong pik lo kon le ham rem pen tong ka kon so towar kisung no la so asam la pu nang ki pen nile rong pik lo ni klong pen ni Bangso scheme nang ke dengpi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pendanglo Karbing Autonomous Council Kachari tuma phansitame rong krip ho aradatum kachuro pipajirpon pen nitum phangla Assam mila pen la sotowar nang ke dengpi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kedanglok litum MP Koren Singh be la pen litum tim Karbing long CM Tuliram Ronghang sar ya nang ke van pila soni tum Assam mila pu towar na van pinitum sumupong pen ho tumpreng la sodak dak linchika mulokbong tu dongka tumpreng la sodak atwat an ka hinu pen non nilitum phan twat hepo na gawan pi kan nitum ningarong lo ningarong iu lo nilita ningarong lo ningarong lo banang wan pik sek lo de tum tak sap sup ta tum ta sababar sai ni tum talong lo Hamren Ben Daniel Hi Karbing Long Live